Bore da. Lyflu gweld pawb yma, a bore da I bobl sy'n wylio a adra hefyd. Reit, da ni am delfio syth I fewn i'r testyn bore yma. Heb gair o gyflwyniad, syth I fewn I Ioan 20, adnodau 19 I 31. Iesu'n ymddangos i'w ddisgyblion. Y noson honna, sef nos Sul, roedd y disgyblion gyda'i gilydd. Bod y drysa wedi cloi am fod ganddyn nhw ofn yr arweinwyr Iddewig, dyma Iesu'n dod I mewn a sefyll yn y canol. Shalom, meddai wrthyn nhw. Yna dangosodd ei ddwylo a'i ochr iddyn nhw. Roedd y disgyblion mor hapus pan welon nhw'r arglwydd. Yna dywedodd Iesu eto, Shalom. Yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Wedyn chwthodd arnyn nhw a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os gnewch chi faddau pechodau rhywun, bydd y pechodau hynny yn cael ei maddau, ond os byddwch chi ddim yn maddau iddyn nhw, fydd nhw ddim yn cael maddeuant. Doedd Thomas ddim yna pan wnaeth Iesu ymddangos. Thomas oedd yn cael ei alw yr efaill, un o'r 12 disgybl. Dyma'r lleill yn dweud wrtho, dyn ni wedi gweld yr arglwydd. Ond ei ymateb oedd, nes I mi gweld oel yr hwylion yn ei arddurnau a rhoedd y mis yn y briwiau hynny a rhoedd y llaw I mewn yn ei ochr, wna I byth gredu'r peth. Wythnos yn ddiweddarach, roedd y disgyblion yn y tŷ eto, a tro hwn, roedd Thomas yna gyda nhw. Bod y drysa wedi cloi, daeth Iesu I mewn a sefyll yn y canol a deud, Shalom. Trodd at Thomas a dweud, edrych ar fy arddurnau, rhof y dy fus I mewn iddyn nhw, estyn dy law i'w rhoi yn fy ochr I, stopio amau, creda. A dyma Thomas yn dweud, fy arglwydd am Duw. Ti wedi dod I gredu am dy fod wedi'n gweld I, medda'r Iesu wrtho. Mae'r rhai fydd yn credu heb weld yn mynd I gael ei bendithion fawr. So mae hyn yn trydydd rhan mewn cyfres byr, lle da ni edrych ar hanesion o bobl sy'n cyfarfod Iesu ar ôl ei atgyfodiad. So bythefnos yn ôl, na Hana pregethu ar hanes Iesu'n ymddangos I Mair, y person gyntaf I gweld Iesu yn fyw ar ôl ei marwolaeth. Wythnos dwytha, nath Rhys siarad am y 2 dilynwyr Iesu nath cyfarfod ar y ffordd I Emmaus, a'r pnawn Sul y Pasg. A heddiw, da ni'n darllen am Iesu'n ymddangos i'w disgyblion ar noson Sul y Pasg, ac yna I Thomas wythnos ar ôl hyn. So, da ni am mynd trwy'r testyn yma ac darpacio fo chydig bach, gweld be mae o'n deud, a wedyn dwi eisiau just tynnu rhai o'r themau allan a gweld be maen nhw'n siarad I ni heddiw. So, mae'r testyn yn cychwyn trwy gosod y golygfa, setio'r sîn. Mae o'n nos Sul y Pasg, a mae'r disgyblion gyda'i gilydd. Mae'r drysa wedi cloi am fod ganddyn nhw ofn yr arweinwyr Iddewig. So just meddyliwch am funud am hyn. Am y golygfa yma, am beth sy'n mynd ymlaen. Sut oedd y dynion ma'n teimlo, ysgwn ni? 3 diwrnod gynt, oedd I arweinwyr nhw. Yr un oedd nhw wedi rhoi I gobaith mewn I ffrind agos wedi cael ei ladd ar groes mewn ffordd greulon iawn. Ond wedyn y bore honno, oedd grŵp o merched I dod atyn nhw a dweud bod y bedd yn wag. Oedd Seimon a Pedr wedi rhithro i'r bedd I gweld dros ei hunan a ia, mae'r bedd yn wag. Ac yna mae Mair wedi deud nhw, dwi wedi gweld yr arglwydd. A felly dyma nhw ar y nos Sul yn trio prosesu hyn I gyd. Be oedd yn mynd ymlaen? Oedd y disgyblion ddim yn disgwyl I Iesu
atgyfodi. Oedd hwn allan o frame of reference nhw. Oedd o'n rhywbeth enfawr iddyn nhw dechrau trio cael penna nhw rownd. Fysa nhw'n dryslyd. Da ni'n gwybod bod nhw'n ofnus, mae'r testyn yn deud hwnna. A sa'r ofn yna'n real iawn, fel oedd Rhys yn sôn am wythnos dwytha, mae'r arweinwyr wedi cael ei ladd. A nhw, i dilynwyr o fysa nesaf. Fysa nhw'n flinedig yn bysa. Am wythnos. Emotional rollercoaster go iawn maen nhw wedi cael. Ac ella dwi'n meddwl fysa nhw tipyn bach yn drist a siomedig yn ddyn nhw hunan hefyd. Am ddisgyn i gysgu yn yr ardd. Oedd Iesu wedi gofyn i nhw aros yn neffro a gweddio. Am gwadu bod nhw'n nabod Iesu. Am gadael y groes a ddim aros yna. A so dyma nhw, y dynion yma, reslo hefo'r pethau yma, trio prosesu bob dim. A beth sy'n digwydd, adnod 19, dyma Iesu'n dod a sefyll yn y canol. Shalom, meddai wrthyn nhw. Mae'r drws di cloi. Mae Ioan eisiau ni gwybod hyn, mae'r testyn yn deud. Ond dydy hyn ddim yn broblem i Iesu ar ôl i atgyfodiad. Mae o'n dod i fewn i'r stafell a deud, Shalom. A oedd Shalom yn gyfarchiad cyfarwydd Hebreeg. A dwi'n rili falch bod Beibl.net yn cadw'r gair Shalom yna. Mae cyfieithiadau Saesneg ti a deud peace be with you. Ond di hynny ddim yn dal ystyr gair Shalom. Does na ddim cyfieithiad da i'r Cymraeg na'r Saesneg o'r gair. Mae o'n gair sydd yn golygu gymaint mwy na heddwch. Mae'n golygu cyflawnrwydd, wholeness, well-being, diogelwch, ffyniant. O'n i'n sbio ar-lein am gwahanol pobl oedd di trio crynhoi a dal hyn. Holl fendithion Duw, bywyd ar ei ora. Perthnasau iawn rhwng pobl a Duw, pobl a'i gilydd a'r creadigaeth. Mae o'n gair anhygoel o gyfoethog. Ac ella bod y dynion yma yn eistedd fanna yn disgwyl i Iesu dod i fewn a cerddi nhw, rebuke nhw, deud drefn wrthyn nhw am beidio aros yn effro, am ddim cael mwy o ffydd, am gwadio. Ond does na ddim hint yn hyn yn Iesu. Shalom, mae o'n deud wrthyn nhw, Shalom. Ac yna, adnod 20, dangosodd ei ddwylo a'i ochr iddyn nhw. Cofiwch, mae hwn yn hollol allan o dealltwriaeth y disgyblion. Mae yna gymaint i nhw cael penna nhw rownd. A felly mae Iesu yn dangos ei dwylo a'i ochr mwyn rhoi assurance iddyn nhw, mwyn rhoi sicrwydd iddyn nhw, i ddangos fo Iesu sydd yn siarad gyda nhw. Dwi jyst eisiau posio ar hyn am funud. O'n i'n meddwl trwy hyn ddoe, a dwi'n gwybod, ydych chi erioed i meddwl pam bod y briwiau a creithiau dal yna ar corff Iesu? Tywod, safodd ddim di bod yn broblem o gwbl i'r Duw nath creu y bydysawd a sy'n cynnal y bydysawd iachau y briwiau. Ond maen nhw dal yna. Pam? Wel, un rhan o hyn yn sicr ydy rhoi y sicrwydd mae i'r disgyblion i dangos iddyn nhw, fi ydy Iesu sy'n sefyll o flaen chi. Ond dwi'n meddwl bod yna rheswm dyfnach na hyn hefyd. Mae'r creithiau yn dangos arwyddocad y groes. Maen nhw'n dangos maint cariad Iesu tuag ata ni. Bod Duw ei hun wedi mynd i'r groes a marw drosto ni. Maen nhw'n dangos buddigoliaeth Iesu. Dyma'r ffordd trwy hyn nath Iesu concro marwolaeth. Ond hefyd, a dwi'n meddwl bod hwn yn mor bwysig, maen nhw'n dangos i byd sydd yn brifo bod Iesu yn dallt. Bod Iesu yn dallt ein poen. Bod o wedi profi dioddefaint. Mae'r
ffaith bod corff atgyfodedig Iesu yn dal i ddangos briwiau a creithiau mor bwysig mewn byd toriedig, mewn byd sy'n brifo a gweidi. Mae Iesu hyd yn oed yn ei atgyfodiad yn cael ei nabod trwy ei greithiau. A mae gennym ni gobaith o nefoedd newydd a ddeiar newydd yn does. A bydd pawb sydd wedi trystio'n Iesu yn cael cyrff newydd. Fel Iesu, corff atgyfodiedig. Ond fydd na gwahaniaeth. Because fydd na dim creithiau ar ein cyrff ni. Mae yna can gyn y band Casting Crowns, un o bandiau ffefryn fi, o enw Scars in Heaven. A mae'r can wedi sgwennu, o be dwi'n dall, y dyn a sgwennu fo, ar gyfer ei mam fo, oedd wedi gofalu am rhieni hi a gweld nhw mynd trwy salwch anodd iawn ac yna marw. A mae'r can yn deud hyn. The only scars in heaven, they won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now. Trwy dangos ei ddwylo a'i ochr, mae Iesu yn rhoid assurance i'r disgyblion, sicrwydd fod o wedi atgyfodi ia, ond sicrwydd hefyd bod o wedi cymryd poen a ddioddefaint a phechod y byd arno ei hun, sicrwydd bod o'n dallt ein poen, sicrwydd bod popeth roedd o wedi addo yn wir, bod fo ydy'r Meseia, mab Duw. A mae'r disgyblion mor hapus da ni'n darllen i gweld yr arglwydd, i gweld hyn a'i cael y sicrwydd yma. So mae Iesu yn cyhoeddi Shalom. Mae o'n rhoi sicrwydd i'r disgyblion trwy dangos ei greithio, ond tydi o ddim yn stopio fama. Mae Iesu mynd ymlaen i ddweud, yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. So mae Shalom a sicrwydd yn arwain at rhywbeth, ond ni'n rili isio'r gair yma dechrau hefo Shalom, sicrwydd, comisiwn. Ond o'n i'n meddwl, dyn ni yn Gynarfon, dydan? Can I get away hefo sendio? So mae Shalom a sicrwydd yn arwain at sendio. Comisiwn. Yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. A dyma fersiwn Ioan o'r Comisiwn Mawr. Yn aml yn yr Efengil, mae Ioan yn cyfeirio at ei hun fel yr un sydd wedi cael ei anfon gen ei dad. Dyna fel y ffordd mae o'n disgrifio ei hun mewn ffordd. Ac rwan mae'r un sydd wedi cael ei anfon yn anfon eraill. Ac anfon nhw i gyhoeddi i'r byd y newyddion da amdan fo'i hun. Adnod 22, wedyn chwythodd arnyn nhw a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Yn Genesis 2, yn cychwyn y Beibl, yn ystod y greadigaeth, mae Duw yn anadlu ei anadl i mewn i ffrwynau Adda ac Efa. A mae dynoliaeth yn dod i fyw o'r pwynt yna hefo bywyd Duw. A rwan, mae Sul y Pasg, diwrnod cyntaf y greadigaeth newydd, mae bywyd Duw yn cael ei anadlu trwy Iesu i wneud y ddisgyblion yn pobl newydd, a mwyn i nhw cynnig bywyd newydd Iesu i'r byd. Oedd y comisiwn, geiriau'r comisiwn, ddim yn digon. Mae angen yr ysbryd glân hefyd. Fysa Iesu jyst i deud, ewch allan, dwi'n gyrru chi allan, a dyna ni, di bod yn diwerth.
O'n i yn Llundain wythnos yma hefo fy ngwaith, a dwi'n mynd ar y tren, a dyna lle o'n i ar y ffordd adra, yn gweithio ar fy laptop, trio dal i fyny efo bob dim, a dyma fi cael neges ar fy ffôn. Llun, is this yours? O'n i wedi gadael power lead y laptop yn Teddington, erbyn hyn o'n i yn tua crew. So, oh no, ac yna ni weld y batri yn mynd lawr a lawr a lawr, a mae o di marw erbyn hyn. So, fysa gyrru'r disgyblion allan heb yr ysbryd glân, fel disgwyl i fi gweithio ar y laptop yna bore fory heb fy power lead. Diolch Beth, dwi'n gallu fynd i fewn i gwaith trwy laptop personol, so peidiwch poeni fyddai gallu gweithio, ond you get the point. Neu mae'n fel trio deud i rwy'n, ewch yn y car rwan o Gaernarfon lawr i Gaerdydd, ond does na ddim petrol, neu diesel, neu electric charge yn y car. Mae angen yr ysbryd glân i cynnal ac arfogi y ddisgyblion yn y tasg mae Iesu yn rhoi iddyn nhw. A mae hwn yn rhagflas o'r Pentecost sydd yn digwydd 50 diwrnod wedyn, lle mae'r ysbryd glân yn cael ei dywall allan ar ddilynwyr Iesu. Rhagflas o hynny ydy hyn Ioan. Ond mae Iesu'n deud mewn ffordd, symbolaidd mewn ffordd, anadl fi ydy'r ysbryd glân. A da chi yn ei angen o. A wedyn, da ni'n mynd ymlaen i'r adnod diddorol yma, 23, lle mae Iesu deud, os gnewch chi fadda pechodau rhywun, bydd y pechodau hynny'n cael ei maddu. Os fyddwch chi ddim yn madda nhw, fydden nhw ddim yn cael maddeuant. Nawr, tydi hyn ddim yn dweud bod y disgyblion wedi penderfynu pwy sy'n cael maddeuant a pwy sydd ddim. Absolutely not. Be mae yn cyfeirio at ydy effaith y geiriau nhw pan maen nhw'n cael ei anfon i'r byd. A pregethu'r efengil yn awdurdod ysbryd glân. Maen nhw'n cael pregethu bydd pawb sy'n trystio yn Iesu yn cael maddeuant. Dyna mae hyn yn deud. A hefyd, yr awdurdod i deud, os mae rhywun yn gwrthod cynnig Iesu o maddeuant a cariad a gras, mae yna implications o hynny. So dyna mae'r Iesu yn deud, anfon nhw allan hefo arfogaeth ac awdurdod yr ysbryd glân i gyhoeddi bod maddeuant i bawb sydd yn derbyn o gan Iesu. A felly ymlaen i'r ail hanner, Iesu yn ymddangos i Thomas. Wel, cyn i ni edrych yn fanwl ar hyn, o'n i'n meddwl fysa fo'n diddorol yn ei weld be arall da ni'n gwybod am Thomas, y dyn ma, o'r efengil. Wel, yn y llyfr arall sy'n sôn am bywyd Iesu, Matthew, Mark a Luke, di Thomas ddim yn cael lot o mention, jyst mewn rhestr o'r disgyblion da ni'n gweld o. Ond mae yna 2 le yn efengil Ioan, lle da ni'n cael glimps bach mwy i fewn i personoliaeth y dyn ma, i fewn i gymeriad o. Mae y cyntaf yn pennod 11 o Ioan, yn ystod y hanes o Lazarus. Mae Iesu yn dysgu bod Lazarus wedi marw, a mae'n deud i'r disgyblion bod rhaid i nhw mynd nôl i Judea. Mae'r disgyblion yn trio perswadio Iesu, na, di hwn ddim yn syniad da, trydweithio chdi yna, nath nhw trio lladd chdi. So, oedd nhw isio taflid cerig i lladdo. Ond mae Iesu yn bendant, na, da ni'n mynd. Ac yna mae Thomas yn dweud, wrth y disgyblion arall, dewch, gadewch i ni fynd hefyd i farw gydag e. So dyna'r tro gyntaf. Yr ail waith mae Thomas yn ymddangos ydy yn Ioan 14. Ar ôl i Iesu proffwydo i'w disgyblion am y ffaith bod rhywun am ei fradychu fo, a mae o hefyd deud o Simon Peter bod am ei gwadu fo. So mae wedi cael y sgwrsiau anodd yma gyda'r disgyblion. Mae o'n mynd ymlaen i trio cysuro nhw trwy dweud bod o'n mynd i rwla i baratoi lle iddyn nhw a bod nhw'n gwybod y ffordd i mynd yna. A mae Thomas yn gofyn, ond arglwydd, dyn ni ddim yn gwybod lle roi ti'n mynd, felly sut allwn ni wybod y ffordd yna? It's a cwestiwn digon teg. Ond mae hwn yn setio i fyny i Iesu deud un o'r dywediadau mwyaf arwyddo cael yn yr efengil,
Fi ydy'r ffordd, atebodd Iesu, yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw a Taid, ond trwy o fi. Ac oherwydd y cwestiwn yna, oedd Iesu gallu deud datganiad anhygol yna. So, dyn ni cael glimps o'r fath o person mae Thomas. Mae o un o'r bobl yma sy'n hoffi gofyn cwestiynau, sy'n hoffi dallt pethau yn iawn. Dwi'n siŵr da ni gyd yn nabod pobl fel hyn. Na nhw ddim just derbyn pethau. Maen nhw eisiau gwybod yn union sut mae'r byd yn gweithio. Maen nhw eisiau ymchwil a chwilio, edrych mewn i bethau mewn dyfnder. Na nhw ddim just derbyn rhywbeth. Na nhw rili eisiau edrych am y gwirionedd. So dwi'n gwybod lot am y personality type yma, achos dwi'n briod ag un. Mae Martin fel yna. And it's a joy. Rhan fwy ar amser, heblaw am pan, fel dwi eisiau gwneud rhyw dramatic statement am sefyllfa yn y byd neu rhywbeth, ti'n fod. A dwi'n deud o, wedyn mae efo, ia, ond be am hyn? A sut ti'n gwybod hynna? A be am hwnna? A dwi'n fel, Martin, just let me have some drama here. Na, ond mae'r pobl yma hefyd yn tueddu bod yn dewr a gryf a cadarn pan maen nhw'n bendant am rhywbeth. A dyn ni gweld hwn yn Thomas, dydan, dewch. Gadewch i ni fynd hefyd i marw gyda fo. A ti'n gwybod be? Da ni angen pobl fel hyn yn yr eglwys. Pobl sy'n fodlon gofyn a ceisio ateb y cwestiynau anodd. Sy'n fodlon reslo hefo pethau. Y pethau mawr y dydd a gweld sut mae'r Beibl yn siarad i mewn i pethau heddiw. Ond yn ôl i'r testyn, so dyma da ni wedi cael bach o fel cyflwyniad i Thomas. A mae o ddim yna da ni'n dallt pan mae'r disgyblion di gweld Iesu ar nos Sul y Pasg. Gosh, swn i'n gutted. Sa chi? Fel rwy'n fel susceptible i FOMO, fear of missing out, swn i mor upset bod o'n i ddim yn ystafell yna. Pam tybed oedd o ddim gyda nhw? Wel, da ni ddim yn gwybod, dydiom ddim yn deud, ond ella bod meddwl am personoliaeth Thomas, ella bod o just angen bod ar ben ei hun i drio prosesu beth sy'n mynd ymlaen. Pa bynnag rheswm dydy o ddim yna, ond mae'r disgyblion wedi ffindio fo a o llawn cyffro sy'n dealladrwy wedi mynd a deud beth sydd wedi digwydd, ond dydy o ddim yn coelio nhw. Nes i mi gael gweld yr hwylion ar ei eddiniau a rhoi fy mis yn y briwiau, na i byth credu. A herwydd y frawddeg yma, mae Thomas yn cael real bad press. Dyma sut mae'n cael ei gofio, ynddo? Mae yna term yn y Saesneg, doubting Thomas, yn cyfeirio at bobl sy'n amau a cwestiynau pethau. Ond dwi'n meddwl bod o bach yn anheg, achos yn Efengil Luc, mae'n deud bod y disgyblion eraill ddim yn credu chwaith. Oedd nhw wedi meddwl fod stori y merched am Iesu'n atgyfodi yn nonsens llwyr. So maen nhw ddim wedi credu chwaith heb i weld o. So dwi yn meddwl bod o'n cael hard press. Ond beth bynnag. Fast forward wythnos, a mae'r disgyblion yn y tŷ eto, drysa wedi cloi eto, a mae Iesu yn dod i mewn a sefyll yn y canol a deud Shalom. A mae o'n troi at Thomas a dweud, edrych ar fy arddyrnau, rhod y fus mewn i ynddyn nhw, estyn dy law, rhoi yn fy ochr, stopia amau, creda. Shalom, y gair hyfryd yma eto. Mae shalom i Thomas hefyd. Dydy Iesu ddim yn gwrthod Thomas. Mae o fatha bod yr holl digwyddiad yma ar ail waith ar gyfer Thomas. Mae Iesu'n gwybod yn union sy'n mynd trwy meddwl o, a mae o'n gwybod am ei amheuon. A dwi eisiau deud hwn yn glir bore yma, tydy amau ddim yn pechu. Mae cwestiynau ag amau yn iawn. Ond mae yna her yn ymateb Iesu yn does. Mae amau yn iawn, ond mae Iesu eisiau ni frwydo a restro trwy ein amheuon i gyrraedd ffydd, dyfnach a mwy cadarn. So mae amau'n okay, ond mae Iesu ddim eisiau ni aros fan'na. Mae o eisiau ni reslo trwy pethau a dod i ffydd gryfach a dyfnach. A dyna sy'n digwydd i Thomas. Adnod 28, mae Thomas yn dweud fy arglwydd am Duw.
A mae hi'n un o'r testunau gryfach yn y Testament Newydd i gyd o ddiwdod Iesu Grist. Oherwydd mae Iesu yn derbyn y teitlau yma. Dydy o ddim yn deud, o na, paid o deud hwnna amdana i, mae o'n derbyn nhw. Oherwydd fo ydy arglwydd a'n Duw. Ar y diwedd ydy Thomas ddim angen twtsiad y briwiau. Olian, mae'r testyn ddim yn deud hwnna, mae o'n mynd syth i cyhoeddi hyn. Oedd Iesu yn fodlon cyfarfod a cysylltu gyda Thomas yn ei amheuon. Ac yn nath amheuaeth arwain at ffydd. A mae hyn yn anogaeth i ni hefyd. Da ni'n gallu mynd at Iesu gyda'n amheuon a gofyn i fo helpu ni trwyddo. A fydden ni ddim yn gweld y Iesu atgyfodedig ochr yma i'r bedd yn yr un ffordd a wnaeth y disgyblion. Ond mae yna lawer o dystiolaeth hanesyddol bod yr atgyfodiad yn digwyddiad hanesyddol a bod Iesu Grist yn arglwydd a Duw. Dwi yn hoffi tystiolaeth Nicky Gumbel, y dyn tu ôl i'r cwrs Alpha. Da ni wedi gwneud y cwrs Alpha sawl gwaith yn y capel yma. A ddoth o yn Gristion pan oedd yn brifysgol, a rheswm ddoth o, neu be nath arwain ato fo, oedd ei ffrind o wedi dod yn Gristion. A oedd Nicky yn horrified gyda'r syniad yma, a meddwl, dwi angen helpu fy ffrind, dall pa mor gwirion mae hyn, ond i wneud hynny, mae rhaid i fi gwybod rhywbeth am y peth, cos dwi ddim yn gwybod dim byd am Cristnogaeth. So mae Nicky Gumbel yn cychwyn darllen llyfr Matthew yn y Beibl, a mae o'n mynd trwyddo fo, a mae o'n cario ymlaen i ddarllen. A cario ymlaen, a darllen am 2 diwrnod meddwl fo, a mae'n deud, oedd o'n student ar y pryd, oedd o'n gyda fo lot amser. Ond ta waith, nath o cyrraedd diwedd y Testament Newydd, ac edrych i fewn i'r tystiolaeth. Ac yn lle mynd at ei ffrind i trio deud, mor ffôl y ti, ddoth o'i hun i gredu yn Iesu Grist. A mae o'n deud hyn, I spent 10 years studying law and practicing as a barrister. So for me, personally, evidence is very important. I don't think I could just take a kind of blind leap of faith. For me, it's a question of taking a step of faith based on good historical evidence, the life, death and resurrection of Jesus Christ. Os da chi eisiau gwybod mwy am y tystiolaeth yma, the evidence mwyn cymryd step o ffydd, please, dewch chi siarad hefo fi, neu Martin, neu rwy'n arall yn y capel. A mae yna anogaeth i ni yn hyn, because mae Iesu mynd ymlaen i deud i Thomas, ti yn dod i gredu am dy fod wedi'n gweld i, ond mae rhai sydd fydd yn credu heb weld, sef ni a Cristnogion eraill yn mynd i gael ei bendithio'n fawr. So dyna ni diwedd y testyn. So dwi jyst eisiau tynnu allan y 3 pwynt na be mae hwn yn olygu ni heddiw. So mynd nôl i Shalom, sicrwydd a sendio. So'r gair Shalom, fel o'n i'n deud gyna, mae'n gair gyfoethog iawn. A fysa'r disgyblion wedi clywed y cyfarchiad yma miloedd o weithio o'r blaen. Oedd yr Iddewon wedi bod yn defnyddio fo ers canrifoedd. Ond mae yna rhywbeth arbennig iawn am Iesu yn defnyddio fo ar y diwrnod yma. Cofiwch, mae'n Sul y Pasg cyntaf. 3 diwrnod yn gynt, oedd Iesu wedi cael ei groeshoelio. A marw marwolaeth creulon ofnadwy. 3 diwrnod yn gynt, oedd Iesu wedi gwneud y gwaith mwyn i bobl profi gwir Shalom. Pan mae Iesu yn deud Shalom ar y Sul y Pasg cyntaf yma, dyma'r tro gyntaf i gwir, i'r cyfarchiad gallu golygu y gwir peth ar y ddaear rwan, oherwydd be mae Iesu wedi wneud. A mae'r gair Shalom mewn ffordd fel part 2 i'r gair gorffenwyd mae Iesu deud ar y groes. Mae'r brwydr drosodd, mae marwolaeth wedi ei drechu, gorffenwyd. A rwan mae'r creadigaeth newydd wedi cychwyn. Shalom, bywyd ar ei ora.
A mae yna tueddiad weithiau i ni aros yn y groes, aros gyda gorffenwyd. Ac wrth gwrs mae'r groes mor bwysig. Ond actually dim gorffenwyd oedd y gair ola. Gorffenwyd ydy fel rhan 1. Mae rhan 2, yr atgyfodiad, cychwyn y greadigaeth newydd a'r posibilrwydd o gwir shalom. A'r cyfnod yma, lle mae'r ysbryd glân yn bresennol, ar ddeiar ac yn bywyd dilynwyr Iesu mewn ffordd newydd. Da ni angen y groes a'r atgyfodiad, gorffenwyd a shalom. A mae shalom i ni gyd. Ac ella mae yna rhai yma heddiw sy'n teimlo fel y disgyblion yna ar y noson yna. Ella yn drist a siomedig yn ni yn hunan am rhywbeth. Ella'n dryslyd. Ella'n ofnus. A dwi'n credu bore yma bod Iesu eisiau chi gwybod shalom. Oherwydd ei farwolaeth a atgyfodiad, mae shalom ar gael i chi. Ella bod rhai yn amau fel Thomas a'r disgyblion arall. A mae shalom ar gael i chi hefyd. Ac yn ail, sicrwydd. Mae Iesu eisiau rhoi sicrwydd i ni. Fel rhan o'n daith, mae amau yn iawn, ond tydio ddim y final destination. A mae Rhys di sôn dipyn am hyn dros y misoedd dwytha mewn gwahanol ffyrdd. Bod o'n iawn i amau, bod o'n iawn i deconstructio pethau. Da ni jyst i derbyn weithio, ond mwyn cael ail adeiladu yn gryfach, mwyn symud at ffydd dyfnach y gryfach. A mae Duw eisiau ni gweithio trwy ein amheuon i'r lle da ni'n datgan fel Thomas, Iesu fe'n arglwydd a'n Duw. Ac ella bod yna pobl hefo amheuon a dwi'n annog chi i dod ar amheuon yna i Iesu a gofyn iddo fo helpu arwain chi trwyddyn nhw. Ac yn trydydd, y comisiwn, sendio. Mae'r comisiwn mae Iesu yn rhoi i'r disgyblion i ni hefyd fel dilynwyr Iesu. A mae'r comisiwn i gario ymlaen y gwaith nath Iesu cychwyn. Yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Mae Iesu yn galw ni i gyhoeddi shalom i'r byd. I gyhoeddi y newyddion da am Iesu i'n teuluoedd a cymunedau. A da ni angen yr ysbryd glân i gallu wneud hynna. Mae'r byd yma yn desperate am shalom, yn tydi. A mae'r byd angen gwybod bod na Duw sydd yn caru nhw. A bod na Duw sy'n dal gyda'r creithiau ar ei dwylo a'i ochr oherwydd be natho fo drosto ni. Duw sydd yn gwybod wedi profi poen, Duw sydd yn gwybod dioddefaint a gwybod popeth da ni'n mynd trwy. Mae yna Duw sy'n caru nhw a sydd eisiau bod mewn perthynas gyda nhw. A mae yna alwad ar ni fel ei bobl o i rhannu'r newyddion da yna gyda nhw. Mewn gair a gweithred. I rhannu efo'r byd y cariad, maddeuant, presenoldeb Iesu, shalom. Bod hein ar gael i bawb sydd yn barod i derbyn nhw.